Isifundo sokuqala Isaiah chapter 5. Siqale verse 1 to verse 7. Isaiah chapter 5 verse 1 to 7. Intanda yami makhe ndiyivumele ingoma yentanda yami ngesidiliya sayo. Intanda yami ibe inesidiliya endulini echumayo, yasigaba, yawemba amatye, yasityala imidiliya yohlobo, yakha inyango phakathi kwaso, yaxhola kuso umkhombe wokukhongozela iwayini. Yalinda ukuba sivelise izidiliya ezizizo, ke sona savelisa iidiliya ezingezizo. Kaloku ke bemi baseYerusalem, nani madoda akwaYuda, khanahlule phakathi kwam nesidiliya sam. Kube kusekho ntoni na eyenziwayo esidiliyeni sam endingayenzanga ke kuso? Kube kungani na ukuba ndikulinde ukuba sivelise iidiliya ezizizo, sisuke sivelise ezingezizo? Kaloku makhe ndinazise into endiyakuyenza yona isidiliya sam. Ndiza kususa uthango lwaso sibe lidlelo, ndiyakuluchitha udonga lwaso sibe yingqushu, ndisijece uphele. Asiyikuthenwa, asiyikuhlakulwa, siyakumila ubobo namakhakhakhakha. Ndiwawisele umthetho amafu, ukuba angalimvula phezu kwaso. Kuba isidiliya sikaYehova wemikhosi yindlu kaIsrayeli, namadoda akwaYuda sisityalo sokumyolisa. Walinda ke ukuba kubekho okusesikweni, nanku ikukubhida. Walinda ukuba kubekho ukulungisa, nanko ikukukhalisa. Liveni ilizwi lenkosi. Incwadana yokuqala kwabaseKorinte, isahluko seshumi elinesibini, ukuqalela kwisahlukwana samashumi amabini anesixhenxe. Nina ke ningumzimba kaKristu, ningamalungu ngokwabelwa izabelo. Wathi ingxenye uThixo wayimisa ebandleni, kuqala yangabapostile, okwesibini abaprofeti, okwesithathu abafundisi, kwaza kwaba yimisebenzi yamandla, kwaba zizibabalo zeziphiliso, intsizo, izilawulo, intlobo zelwimi. Bangabapostile bonke yini na? Bangabaprofite bonke yini na? Bangabafundisi bonke yini na? Bangabenzi bemisebenzi yamandla bonke yini na? Banezibabalo zeziphiliso bonke yini na? Bathetha ngalwimi zimbi bonke yini na? Bacacisa intetho bonke yini na? Zondelelani ke ezona zibabalo zilungileyo.
Ndingafanelana ndithetha ngeelwimi zabantu nezezithunywa zezulu. Uthando ke ndingenalo, ndisuke ndabayixina ehlokomayo necangci elikhenkcezayo. Ndingafanelana ndinabo nobuprofeto, ndizazi imfihlelo zonke, ndinako konke ukwazi. Ndingafanelana ndinalo lonke ukholo, ngokokude ndisuse intaba. Uthando ke ndingenalo, andinto yanto. Ndingafanelana ndisamkelisa amahlwempu ngempahla yam yonke, nokuba ndithe umzimba wam ndawunikela ukuba utshiswe. Uthando ke ndingenalo, akundincedi lutho. Liveni ilizwi lenkosi. Inkosi mayibe nami, phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa kwivangeli kaYohane oNgcwele, isahluko se-15, siqalela kwisahlukwana sokuqala. Mna ndingumdiliya wenene, umlimi wawo ngumbawo. Onke amasebe aphuma ngavelisa isiqhamo, uyawasusa. Onke avelisa iziqhamo, uyawathela ukuze avelise isiqhamo ngakumbi. Nina ke senihlambulukile yimfundiso endinifundise yona. Hlalani nimanyene nam, njengokuba nam ndihleli ndimanyene nani. Kaloku isebe alinakho ukuvelisa isiqhamo ngokwalo, lingahlalanga imanyene nomdiliya. Ngoku kwanjalo ke nani aninakuvelisa siqhamo, ningahlalanga nimanyene nam. Ndim umdiliya, mina ningamasebe. Ohlala emanyene nam, ndibe mna ndihleli ndimanyene naye, uyakuvelisa iziqhamo ezininzi. Kaloku aninakwenza nento le nahlukene nam. Ongahlali emanyene nam uyalahlwa, afane nesebe lilahliweyo lazaloma. Amasebe anjalo ayaqokelelwa, aphoswe emlilweni atshe. Xa ndihleli nimanyene nam,
ngisoloko ngisenza ngokwamazwi ami, nocela nantoni nake nifunayo niyifumane. Udumo lukaBawo luyathathela xa nivelisa iziqhamo ezininzi, nisenjenjalo kuba ningabafundi bam. Mna ndiyanithanda nina kwanjengoko uBawo andithandayo mna. Hlalani ke nikholose ngokuthandwa ndim. Xa niyigcina imiyalelo yam, noba nihlala nikholose ngokuthandwa ndim. Celisani mna endiyilulamelayo imiyalelo kaBawo, ndihlala ndikholose ngokuthandwa nguye. Ezi zinto ndizithethe kuni ukuze nibe novuyo enilunikwe ndim, luze uvuyo lwenu lugqibelele. Yivangeli kaKrestu le. Mna ndingumdiliya wenyaniso, umlimi wawo ke nguBawo. Ndithetha egameni likaThixo uYise, uNyana noMoya Oyingcwele. Amen. Cela sihlaleni phantsi. Mandithabathe ithuba ndibulise apha kuCanon Lawrence Mzwana, irector yale parish, nomama uNosipho nabantwana bengekho phakathi kwethu bekwi-sabbatical leave. Ndibulise abefundisi bonke nezipawuses zabo, amakhosikazi abefundisi aphakathi kwethu ngeli xesha. Ndibulise umfundisi uZipho Mbambo, khawuphakame umfundisi bakubone. Yakhanishayisele umfundisi uMbambo. Nkosi kakhulu. Umfundisi uMbambo uphuma pha kwiparish yase-St. Alfred ePietermaritzburg kwi-Diocese of Natal. Nawukhumbula into yoba bendikhe ndeza naye apha kulo nyaka uphelileyo esingcwabeni. Ngoku uphumelele izifundo zakhe apha eCollege of the Transfiguration. Uzile ke uzogreda ngolwesibini ukwenzela into yokuba afumane ezi zinto zakhe apha eCollege of the Transfiguration, and then uMoya Oyingcwele sowuhovarisha apha phezu kwakhe, ufane nexhwali lizawusetyenziswa ekhaya. So i-ordination yakhe nge-6th kaJuni kulo nyaka, engena kudidi lobudikoni. Endicela simthandazise kakhulu umfundisi uZipho ngeli xesha. Ndibulisa in a very special way ke umfundisi uMatini esilapha ngaye namhlanje ukuze simlicense, sizawuva ngokuye siqhuba phambili. Ndibulisa amagosa, xa ndibulisa wena mfundisi Martini nefemeli yakho la mama, ndiyayibulisa. Ndibulise i-servers ezigcine esisilindelelo. Ndibulise amagosa kaJohn noChad Ongcwele, amalungu ebhunga leTyarike. Ndibulise amanina ngumqolo wekerike. Ndiyababona no-former president bakhona phakathi kwethu, ootata bakaBernard Mzeki. Ndibulise, amen. Ndibulise awafi amakhosikazi.
Ndibulise umbutho kaMary Magdalene, ndibulise ulutsha, ndibulise i-AGG, ndibulise i-ladies and gents, noba sisathi apha ekhaya abakhi ngabakhi. Phaa eRhini sithi ladies and gents. Sibulise i-Sunday school nalo mquba kaJohn noTshato Ngcwele. Ndivumeleni ndinibulise nonke ngelihle igama lomfeli nomvukeli wam onguYesu Kristu. Amen. Kwinyhweba kum evela kuThixo usomandla ngokwakhe, ngale cawe yesibini kwicawe zeLent, into yokubana uBishop Ebenezer andithume into yokuba mandize apha ekhaya kwaJohn noTshato Ngcwele ndizokwenza umsebenzi wakhe wesiqinisekiso, okanye xa siyibiza ngesiNgesi inkonzo ye-licensing kamfundisi uSiphokazi Matini njenge-acting priest in charge apha kwaJohn noTshato Ngcwele. Yabona ke ndijikeleza yonke le diocese bawo uTime, ndithunywa nguSombawo, ndiyaqala ke ndithunywa apha ekhaya. uSombawo athi mandizokwenza inkonzo ezilolu hlobo, inoba ke yintando kaThixo into yokubana kube njalo. Ndiniphathela imibuliso esuka phaa kuSombawo. uSombawo ngoku sithetha nje kwi-Diocese of Zululand balungiselela khona ukonyula ibhishophu, kodwa akakwazi ke ngoku into yokuba abe lapha namhlanje. Enye into yesibini emenza uSombawo angabikho apha ngokwakhe yinto yokubana uSombawo kwi-sabbatical leave, naye nje urector ekwi-sabbatical leave, noSombawo uphi ukwi-sabbatical leave. So uSombawo ke wathuma isicommissary endini into yokuba mandize ndizokuyenza le nkonzo egameni lakhe. Indixolele ke ndinefiva, so ilizwi lam livela litshona, kodwa masithembe into yokuba uThixo uzawuba nathi asithwale. Ndifuna nje okokuqala ukuba ndikucongratulate umfundisi Martin into yokubana uThixo kweli xesha ngalo mzuzu akhombe umnwe wakho njenge-acting priest in charge kule parish kaJohn noTshato Ngcwele. Ayiyo mistake mfundisi. Awukhange kulalwe kuvukwe overnight ucingwa into yokuba mawenziwe i-acting priest in charge. Licebo likaThixo, yintando kaThixo. And ngifuna ukuthi kuwe explicitly from the very word go, ungayidoubt. Ikhona lento xa ubekwe endaweni ephangaleleyo, lento uyidoubt. Uthi noba ndini nalo, inoba injalo lento injalo. Ngumnwe kaThixo. Sifuna ubulela mfundisi uMatini, uThixo ngawe. Sifuna ubulela lento iyoqala apho kuThixo. Sifuna ubulela lento uzinikezele emsebenzini kaThixo. Ungulomntana unguye. Kodwa apha kwaministry nzulu uneziphiwo, unetalent futhi ezingazuthathwa mntu apha kuwe. Ndiyakuthanda ukuthi xa ndithetha ndithi ibalulekile. Mhlawumbi besisimamele esi sifundo sesibini besiqulwa kamnandi ngumama uqona. Funeka ucela umoya we-discernment. Umbuzo uThixo uba Thixo siyintoni isibabalo sam? Luyintoni ubizo lwam? Sifuna ubulela ntombi uThixo ngezipho nezibabalo akunike zona. uThixo
uthi ndisathetha nawe nje exelela uMoses athi apha kuMoses hayi Moses ngenxa ka-ABCD anduzungena apha ndali ixesha awuzungene eKanani so nje ungazungena eKanani uzawubhubha wena ngoku and then sizawuthatha umncedisi lo wakho your assistant uJoshua ibe nguJoshua ofaka lamaSirayeli eKanani uthi futhi xa ethetha naye athi jonga ungabilo bhetye kuba athini ndiyayithanda le nto xa uthunywa ukhe woyikhe ungayiqheli into kaThixo laa nto abe bhetye athi xa ethetha athi no one will be able to defeat you utsho kuJoshua as long as I live and as long as you live akuyi kuma kwanto phambi kwakho Joshua njengoko ndandinoMoses ndoba nawe andiyikuyekela andiyikushiya ngamazwi kaThixo umfundisi uMathini la asuka kuThixo akasuki kumfundisi uDyantyi akasuki kuBishop Ebenezer akasuki kwichapter asuka kuThixo andiyikuyekela andiyikushiya uthi qha isikrweqana amnika sona uJoshua athi be determined be confident yimele le nto uyimeleyo athi ugcine nje umthetho kaMoses inkosi yoxolo mayibe nani funa ukuthi ke sinawe siyakuthandazisa kolubizo uzawuthi ungene kulo ngoku ndifuna ukuthi apha kuni ma-St. John and St. Charles nimxhase umfundisi uMathini aniqali mos ukuba naye umfundisi oyi-acting priest in charge apha niyaqala siqale naku futhi usekhona awuphakame mfundisi umkhiva bakubona phakama mama Nkosi kakhulu asiqali simxhase umfundisi uMathini uthi kwa uCanon Lawrence lo oyirector yenu xa ethetha kwenye ye-occasions endandibekwa kwelinye ipaka lapha enkonzweni uthi uCanon Lawrence kukho le nto kuthiwa xa ibizwa yi-pull him down syndrome okanye yi-pull her down syndrome and uthi linto apha emntwini omnyama asingamanga mos ndigqibele ndisa nje once and andiziphinde inintsi le nto and ilapha emntwini omnyama and njengo ndifuna mna ukuthi ilapha emfundisini uba umntu omnyama uthi uCanon Lawrence xa ethetha athi ezimbiza zimbini enye imbiza lapha zombini ezimbiza zine-oil and zikhaphaza le oil kukubila and zikhaphaza le oil kukubila nje athi xa ejonga kwenye imbiza tyhini yeyabantu abamhlophe le mbiza xa ejonga kule tyhini yeyabantu abamnyama le mbiza le yabantu abamhlophe imbiza abantu baphuma ngokuphuma bayanyulana bayaphuma le yabantu abamnyama kho mntu aphume kuba uthi xa ezama uphuma lumnyama atsalwe ngomnye omnyama singabikho njalo rhamente apha kumfundisi uMathini umfundisi uMathini uziswa kuni nguThixo as an acting priest in charge kukho le ndumiso ababenicula kamnandi inoba ivesi nje enye kulaa ndumiso ithi yabonani ukuba kuhle ukuba mnandi ukuthi abazalwane bahlale bemqhelomnye abazalwane bayikule bathi akuve kumnandi ukubona abantu bakaThixo bevana inkosi yoxolo mayibe nani
uthola ubuhle bunje nge-olehla ezindevini zika-Aroni. Xhase umfundisi wenu. Umthandazo wakusasa ndizawungena kwintshumayelo bendisancokola. Uthi lo mthandazo, eternal God and Father, by whose power we are created and by whose love we are redeemed, guide and strengthen us by your Spirit, that we may give ourselves to your service. It guide and strengthen us by your Spirit, that we may give ourselves to your service and live this day in love for you and one another. Inesibizelwe yona maSt. John and St. Charles, kukuphilela uThixo qha. Into esibizelwe yona okwesibili yinto yokubana siphilele bani omnye nomnye. Nimkhase manje umfundisi uMathini, nihambe naye nisebenze naye endleleni. Isezawucacisa ke ngokunxiba nangokulayisenswa kwakhe ngexesha elifanelekileyo. Lonke kuzuko silinika uThixo, sinika amandla, indili nesihomo ngazo zonke ezi zinto. Ndithe xa bendithandaza into yokubana ngawapha amazwi esawubonisana ngawo namhlanje. Ndathunywa kwezi zifundo zilapha kanye kwi-prayer book leyeni, izifundo ezisetyenziswayo xa similisela abaziinkokheli ekerikeni kupage 335, 336 kwi-Anglican prayer books. Kodwa umoya oyingcwele wandikhokhelela kule vangeli yanamhlanje. Isahluko seseshumini lesihlanu sesahlukwana sokuqala kumazwi afundeka ngolu hlobo. Mna ndingumdiliya wenyaniso, umlimi wawo ke ngubaba. I am the real vine and my father is the gardener. La ngamazwi athethwa nguYesu Kristu ngokwakhe. Uthi xa ebona ukuba ixesha lokubethelelwa kwakhe emnqamlezweni lisondele, uthi xa ebona uYesu into yokuba ixesha lakhe lokuhlaziswa kwakhe lisondele, uthi xa ebona into yokuba seyesuka kwintaba yeminquma ngemini ye-transfiguration ukwenziwa kumila kumbi kwakhe, uthi xa ebona into yokubana uMoses omele umthetho seyeyikhonfemile le nto yakhe yokubethelelwa emnqamlezweni, uthi xa ebona into yokubana uElijah omele abaprofite kule ntaba yeminquma naye uyayikhonfema le nto into yokuba emfondini awuzujika uyaya emnqamlezweni, uthi xa ebona into yokubana ixesha lakhe lokungcatshwa lisondele, uthi xa ebona into yokubana sezihlambile neenyawo zabafundi, athi kubo mna ndingumdiliya wenyaniso, umlimi wawo ke ngubabo. I am the real vine and my father is the gardener. La mazwi athi mna ndingumdiliya wenyaniso akhokhelwa kwangamazwi athethwa nguYesu Kristu umNazaretha xa esithi ukuba niyandithanda niyigcine imithetho yam, mna ndiya kunixelela kubawo aninike umthetheleli ahlale nani ngonaphakade umoya wenyaniso. La mazwi athi mna ndingumdiliya wenyaniso alandelwa kwangamazwi kaYesu Kristu. Xa ethetha kubafundi bakhe athi lo mthetho ngulo wokuba nithandane njengoko ndinithandileyo nina. Mna ndingumdiliya wenyaniso, umlimi wawo ke ngubaba. uYesu
bazalwane nani bodade, uhamba nabafundi bakhe, wenza le mfundiso efanekisa ubomi bakhe kubomi bomdiliya, esenza imiqondiso, esenza imizekeliso njalo njalo. Kuba uYesu esenza kanje nje kubadisipile bakhe, eyona nto ebeyifuna yinto yokubana abadisipile bakhe mabebe ne-personal relationship naye. Inkosi yoxolo mayibe naye. Kuba uhamba nabapha endleleni, kodwa uyabona into yokuba ngoke hamba nabapha endleleni, aba bantu bane-spiritual blindness. Inkosi yoxolo mayibe naye. Banamehlo kodwa baboni, banendlebe kodwa beva, banengqondo kodwa abaqiqe. Uthi mandisebenzise umdiliya, into abayibonayo. Andithi kaloku ixesha langoku xa ndinothi makhe ziphakamise iitishana, zininzi iitishana ezilapha, zisebenzisa ii-teacher aids. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Ayithethe utitshala, ayithethe athi fana nale nto. Usebenzisa ke uYesu umdiliya, kuba umdiliya ibiyeyona nto ibisetyenziswa kwinkcubeko nesithethe samaYuda. Ibiyeyona nto ibikhuliswa kwilizwe lasePalestina. Umdiliya ndinawo phaa eSubdean, inobana nabanye bakhe bawubona. Sisityalo esidelicate, okanye ngumthi ocomplicated, ngumthi ofuna ukuthi xa uwukhulisa uwunike ithuba lokuwukhulisa, ngumthi ofuna into yokuba kulungiswe umhlaba, ngumthi ofuna into yokubana kude kubekho nezinto nokuba lucingo, nokuba yintoni ezawukwenza into yokuba ezi branches mazikriphe, ezi zikhula. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Umhlaba funeka ulungisiwe, umhlaba funeka uklini, and zimbini iindidi zesiqhamo eziphuma kulo mdiliya. Kulo mdiliya umnye kuphuma isiqhamo esinika unuthu, okanye esinika i-sweetness. Kwakulo mdiliya umnye kuphuma isiqhamo esimuncu. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Andithi uyayithenga phaa kwaPick n Pay, kwakule bhantshi uyithengileyo uthi xa uluma uthi ezimnandi ezi grapes. Kwakule bhantshi uyithengileyo uthi xa uluma yho ayisamuncu le. Andithi njalo? Ayithani amen benjalo. Phuma iindidi ngeendidi funa i-produce, alekho ligama lesiXhosa, enye iswiti enye imuncu. Uthi kodwa ke uYesu, mna ndingumdiliya wenyaniso. Nathi lo mdiliya kuthethwa ngaye kwesi sifundo sokuqala besisifunda apha. Kuba kwesi sifundo sokuqala uSirayeli ufanekiswa nomdiliya. Uthi umprofethi uIsaya xa ethetha ngaye athi umdiliya kaThixo usomandla yindlu kaSirayeli. USirayeli othathwe nguThixo eyiphutha, kubekho amazwi uThixo awathetha kuMoses athi isikhalo nokudahuzisa kwabantwana babo ndikuvile, ndifile, ndizobahlangula. Bahambe naye endleleni, kubekho amaculo aculwayo kuthiwe amaqelana amahambi, isigidimi sikaThixo. Zithe ntumiso xa zithetha ngesi sidiliya singuSirayeli, zithi wawurhola umdiliya eyiphutha, wadotha iintlanga,
wawutyala wahlala phambi kwawo wandilisa indawo wazalisa ilizwe. Inkosi yonkolo mayibe nayo. Kuba uThixo ebenecebo ngoSirayeli, uThixo ebenecebo ngesisidiliya singuSirayeli. Uthi uYeremiya yena, mna Yehova ndakutyala ukuba ube ngumdiliya wam wohlobo. uThixo ukhupha uSirayeli eJiphuta kuba ebefuna i-relationship noSirayeli. uThixo ebefuna a personal relationship noSirayeli. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Kodwa isiqhamo esiphume kuSirayeli ibe sisiqhamo esimuncu. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Thixo ulindele isiqhamo kuSirayeli esiswiti, kodwa wafumana isiqhamo esimuncu. Kwafika abaprofite, kwafika oJona bade baginywa naziintlanzi, kwafika oAmos bengafuni ushumayela kuSirayeli kuba besithi Thixo uyawuligweba nini na ihlabathi lakho. Kukho abantu abangakuzondelelanga nje bekhupha isiqhamo esimuncu. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Fikelela kwixesha abathi xa beyibiza ababhali intertestamental period, apho bekungekho lizwi, apho bekusenkangala. Ndakuthanda ukuthi le minister umabanje seza kwenzeka nangoku loo nto. Into yokubana sithi simfuna uThixo singamfumani, sithi sifuna abashumayeli singabafumani, sithi sifuna abefundisi singabafumani. Uthi zendlu yekawe indonga zithi haleluya. Uthi xa ukhwele emotweni yakho ithi imoto haleluya. Kuba ixesha likaThixo lokugweba izinto ezimuncu lawube lifikile. Kodwa uThixo ngumntu osazelelayo. uThixo ngumntu ongamngxamiyo umntu wakhe. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Umvelo mama xa esithi hayi akukho mgqomo wamntu. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Waza necebo losindiso. Bathi abashumayeli xa bethetha ngecebo losindiso bathi kwabuzwe emazulwini. Thoba shumayeli nothi mna into yokuba sowuthuma bani na kule nyakatha nakweli gazi lisehlabathini. Kuthi isithunywa zezulu zathini saqubutha. Kodwa wathi uYesu engunyana kaThixo, wathi uYesu enguThixo, wathi ndikhona thuma mna. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Athi uYohane xa ethetha ngaye athi ulizwa abanyama wazokuhlala phakathi kwethu sabubona ubuqaqawuli bakhe. Athi xa eqhayisa ngaye athi thina sithe samgona lo Yesu, thina uyinyama yenyama yethu, thina ulithambo lamathambo ethu. Athi uYohane umbhaptizi xa eqhayisa ngaye embone siza kwi-river Jordan, athi nantso imfana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. Uthi ndim umdiliya wenyaniso, umlindi wawo ke ngubani. Uthi Isirayeli le nto ayihambi nento yokuba lingamaJuda, ayihambi ngokuba lisazi. Nina funeka nihlale kuba ndim umdiliya wenyaniso. Ayihambi ngagenealogy, ayihambi nangantoni, kodwa hlalani kum kuba mna ndingumdiliya wenyaniso.
banithe naligcina ilizwi lam hlalani kum nam ndakuhlala kuni because I'm the true vine. Mna ndingumzinzisi igama lam. Ndizalwa ngumvuzo. Umvuzo uzalwa nguGrant. Xoleleke ilizwi lam liyakho. UGrant uzalwa nguThuthu. uThuthu azalwe nguDyantyi. uDyantyi azalwe nguMagadla. Niyayibona into? Kuzophuma uDyantyi. Andina-identity crisis. Ndiyazazi uba ndingubani. uYesu ebezazi uba. uYesu futhi ebezazi bunengqanga. Uphuma kwisizukulwana sikaJese. Ebezazi buphuma kwisizukulwana sikaMakaka. Kodwa uthi uYesu, it's not about the genealogy. It's not about ubugasela bakho. It's not about ubudyantyi bakho. Kodwa into ebalulekileyo mandihlale kuye kuba nguye umdiliya wenyaniso. It's not about the outward appearance. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Izinto ezi-external zisecondary. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Ngiyiqaphukela sorry, ingangigxothi manje. Le cope. Ba le cope kwenza ube ngumuntu ocinga ubhetele. Ndithi mfundisi uMartin yeyenu nalenza ishiya. uMartin aninayo nikhopha apha kuba le nkonzo ndizelwa apha uBishop uyawundetha uba ndini. Mfundisi uthi uzubisani mabandla unekhopha ezihle kangaka zihleli phaya ekhaya. Ayikho sekhophini le. Ayikho sesihlalweni. Ayikho sentweni entoba namhlanje ndi-acting Christian church. Ayikho sentweni entoba ngoku izawufa ndingumdikoni ndizayicula. Ayikho sentweni entoba ulilungu lebhunga ledariki. Ayisentweni yoba uligosa. uYesu ufuna a living relationship with you today. Ufuna a living relationship with me today. Kuba uthi ndim umdiliya wenyaniso. Amasebe ongakum athwala isiqhamo ngakubo. Khawufana ucinge xa uye kuYesu abe ngumdiliya wobomi bakho. Okanye wena uzi-athatshe kuYesu. Zonke ezinye izinto ziyongezeleka kuwe. Umfundisi uzawuhamba eleyini yakhe. Igosa lizawuhamba eleyini yakhe. Ulay minister uyawuhamba eleyini yakhe. Osekwayari eleyini yakhe. Iphi nimbudane kule nto? Ithi le ncwadi yamaKorinte bangabaprofite bonke na? Hayi. Bangabefundisi bonke na? Hayi. Basibhishopu bonke nini na? Hayi. Andithi nangoku eBheniza akaka-pronounce mos. Akakatsho into yoba uzawuyeka nini eBheniza utsho. Kodwa siwayenza ndawungena kakhulu eBheniza. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Hamba eleyini yakho. And laa nto ifuna into yokubana uzi-athatshe kuYesu Kristu oyimvana kaThixo. Ukwenze nezinto zasenkonzweni ibe zizinto ezibubunwane bukaThixo. Nendlela esisebenzisana
ngayo. Angithi amen. Othi lamasebe angakakathi into ayathelwa asuswe kumasiwe ezantsi kwegadi. Afuna ukuthetha ngalawo amasebe. Ngoba uYesu thetha apha nje iminute eyi-1 nabantu abahamba naye apha endleleni. Uthetha nabafundi bakhe apha endleleni. Inkosi yoxolo mayibena. Hayi kutheni umntu ongakufuni uphaa kude. Ulapha ecaleni kwakho. Andithi uYesu kaloku behamba nabafundi bakhe. Andithi na? Yena ungumpristi otheni omkhulu. Ndiyaphosisana? Bawutime. Wathi apha omnye uzawuba yi-finance minister. Kubani lo nguJudas Iscariot? Wathi omnye nguSARS. Kubani uSARS? NguMatthew. Wabanika ii-portfolios ukwenzele nabe ngumpristi omkhulu. Kodwa ungathwa nguJudas Iscariot. Nangokobomi bukaJudas Iscariot uye wazibulala kwaqabuka amathumbu. Uthetha apha xa sithi la angaqakathi isiqhamo, uthetha ngabantu be-lip service. Bakhona apha ecaweni abantu be-lip service. Athi umntu wayo bese hayi sihamba nawe dada. Kunzima ukhokhela. Sihamba nawe dada, sihamba sinawe. Yaye siyakuthandazisa. Sinawe. Awuphuma icawe besithini na? Ndizawuyeka ngoku. Thetha. Xa ethetha ngabantu abangaqakathi isiqhamo funeka sithethe ngezi zinto zenzeka apha ecaweni. Uthetha ngaba bantu uthi unonqila wampha former. Kukho abantu abanespirit sehagu. Kukho abantu abanespirit. Ndilithuki. Kukho abantu abanespirit segusha. Athi unonqila wam ispirit segusha sesisivumela yonke into. Kuthobela sikutyela. Akafuneki mfundisi into njalo. Funeka uyazi uba bazumthanda bonke. And funeka uyamkele loo nto. UPawulos uthi kuthena esithi hayi bathi sikrwembe. Iimpawu siziphethe. Ispirit sehagu sesi sokungajongi le nto uyenzayo. Uthi ngokukhangele apha, ubukhangele phaa, ukhangele phaa. Because ngithi umntu makazama ukuthini ukuhamba eleyinini yakhe. Uyadisqualifya ngoba umuntu ongabaleki eleyinini yakhe kwi-athletics. Thetha ngaloo nto. Kodwa aba baqakathi isiqhamo uthi uyabathena. Baqakathi isiqhamo ngakumbi. Baqakathi isiqhamo zothando. Baqakathi isiqhamo zovuyo. Baqakathi isiqhamo zoxolo. Baqakathi isiqhamo zentembeko. Baqakathi isiqhamo zobulali. Baqakathi isiqhamo zokuzeyisa. Baqakathi isiqhamo zokuzeka kade umseli.
siyafumaneka kumagalati. Thando ndingafanelana ndinayo yonke into, ndingafanelana ndizenza zonke izinto, ndingenalo uthando ndifana I'm a noisy god, ixina ekhenkcezayo. Siyabizwa into yoba masibe ngabefundisi abanothando, siyabizwa into yoba sibe ngabefundisi abanoxolo, kuba kaloku ezi zandla zathathwa bafundisi bam. Ezi zandla zezikaYesu Kristu waseNazaretha. Bona umfundisi othi into yakho nam sayixoxa emazulwini, inzima loo nto leyo. Because kaloku siphiwe intoni? Siqhamo sikamoya oyingcwele. Xa ndizawuhlala phantsi, ulisebe elinjani? Kula masebe, ulisebe elinjani? Ulisebe eliqalathi isiqhamo, ulisebe elingaqalathi isiqhamo. Kubona umuntu xa esiza kuthiwe ngumntu laa mntu uza phaa. Xa esiza kuthiwa kungumntu laa mntu uza phaa. Ulisebe elinjani? Uba mhlawumbi ulisebe uyazazi elingaqalathi isiqhamo. uYesu Kristu waseNazaretha uthi zani kum njengoko ninjani, kuba ndim umdiliya wenyaniso. Nina nibe ngamasebe azawuqalathi isiqhamo xa nikum kuphela. And le nto inento into yokubana uthi hayi mna ndiyaxakatha, inkosi yoxolo mayibe nayo. Siphila ubomi benguquko day in and day out. Siphila ubomi bokuthi rededicate our lives and ourselves day in and day out. Inkosi yoxolo mayibe nayo. Kuba ndifuna ukuthi xa ndizawuhlala phantsi, ubomi ma-St. John and St. Charles uyasongwa, whether we like it or not. Sozuve nangoku siyancancazela, ndithi ndinefiva. Kuzawuba nzima uba abantu mabasondele kum kuba ndithe ndinefiva. Corona, ayiza kubelisa. Yonke le nto iyacacisa into ubomi butheni buyasonga. Bathi abantu besemisebenzini, bathi abantu baphangela, bazawuxelela okanye bangaxelela into yokuba uzawudengwa emsebenzini. Lo mntu unabantwana abathathu, abanye bakwi-tertiary institutions, abanye baxhomekeke kuye. Ubomi butheni buyasonga. Ngoku ndizapha ndihamba nomfundisi uZipho, ndimamele lo mntana ebethetha kwi-Mothers Union, otatakhe athe wamripha. Uthi xa ibalisa le nto lo mntana athi le nto yaqale na-7 years. Yonke le nto yade yahamba apha emntaneni, yanormal, yasisiqhelo. Ubomi butheni buyasonga. Into ebalulekileyo ngamandla, into ebalulekileyo yi-greed, into ebalulekileyo into yokubana what is it in for me. Ubomi buyasonga. And uYesu kuphela impendulo. uYesu kuphela othiza ikum kuba isindwayo imthwalo kuba mna ndingumdiliya wenyaniso. Kwindawo bendikhe ndayoqubha kuyo mfundisi uZipho, ba ndiyayithanda indawo yam leyasetshetshi,
kodwa ndihlale ndihambe ndiyoze retreata kwenye indawo. Waphakama lo mntu wathi, lo mntu isimanga lo Yesu endiphila kuye mna, nawe angabenza bakho ubomi bube bhetele. Utsho lo tata kuba usisimanga lo Yesu ndiphila kuye. Ayikho enye into ke majoni noThata Ongcwele enza ndishiya nayo, nam ndimshiya nayo, into yokubana nithi ngale mini sasimilisela apho okanye siqinisekise umfundisi uMatini ayesithi amazwi ndingumdiliya wenyaniso, umlimi wawo ngubawo. uYesu uyasimema singene sihlale emdilini, uthi iza kum njengoko njalo and uyeke into esekaleni kwakho. And kamnandi lixesha lelenti, ixesha lokuzifuna, ixesha le-self-introspection, ixesha lokuzinikeza ngakumbi ngakumbi. Ungavumi ikwayari ithi khwela ngobukhosi nge-Palm Sunday usane ungu-stand still endaweninye. uYesu evulizane uthi ndime emnyango ndingqoqoza. All you need to do is to present yourself to him. Uzinikezele kuba ixesha liyasola, awufuni na wena ukuhamba naye.